ffodus yma a croeso i ddigwyddiad Blas ar Gymru yma yn Tanygraig. Ni wedi bod yn ffodus iawn i gael arian gan Cronfa Her ARFOR. Ni wedi adnabod yr heriau yn yr ardal, sef bod dim digwyddiadau i gael sy'n hybu Cymru a Chymreictod. A trwy creu gofod Cymraeg yma yn Tanygraig, i ni wedi galluogi pobl lleol a twristiaeth i ddod yma mwyn addysgu mwy am Gymru a'r iaith Gymraeg. Ac hefyd wrth gwrs traddodiadau Cymraeg. Felly mae gyda ni perfformiad yn sôn am rhai o gymeriadau mwy adnabyddus gorllewin Cymru yma gyda Dion Davies mewn cymeriad. Mae hefyd canu traddodiadol rhai o caneuon mwy adnabyddus Cymru gan Rhiannon O'Connor yma heno. Yn ogystal â twmpath Aberystwyth a dawnswyr aelwyd Aberystwyth yn dangos ychydig o dawnsio traddodiadol Cymraeg yn ni. Mae halen y pupur yma hefyd yn rhoi blas i ni ar rhai o bwyd lleol gyda twist Australian hefyd. So mae nhw'n cael eu cynnyrch nhw gyd gan bwtsiwr lleol. Ni'n edrych ymlaen yn fawr iawn i'r noswaith a diolch i Arfor unwaith eto. Helo, haia, Morfydd Pyw ydw i, un o berchnogion halen y pupur. Ni yma heno yn Tanygraig yn cynnig bwyd i'r gwesteion fydd yma heno. Mae fe yn hyfryd gallu cael brosiectau Arfor ynghyd mwyn cynnig noson Blas o Gymru, rhywbeth neis mwyn i bobl gallu gweld elfennau gwahanol o beth sydd gyda Cymru a'r ardal lleol ni i gynnig. A mae fe hefyd yn neis cael brosiectau Arfor yn dod ynghyd mwyn cynnig rhywbeth fel hyn gyda'i gilydd. Ac oherwydd hyn, wydon nhw enwau, ac oedd y bach yn rhy hir, so wnaethon nhw alw yn Twm Sion Cati. Cael gynnal i ganu. A wedyn chi'n ateb, ti'n mynd am yr un cyntaf gan y dillad o menyw o'r enw Beca. Beca o Langolman. Na le oedd hi'n dod o, a dyna pa. Paid y dod yn ôl i weld y llanast dwi di wneud. Mae pawb yn gweld yn glir yn ôl i hanes. Stydd a lawr a graf. Hi, my name is Blas. I moved here 4 months ago from England. I joined this event, which has been very nice. It's lovely to see a community living up on a more remote location. Events like this brings people together. It's been really nice to see part of the story, the Welsh stories. I've really enjoyed the singing, and I actually joined in to the dancing as well. Not very good dancing, but it was really nice to see part of the traditional and actually understand, what the Welsh history is all about. I'm hoping next year I'll be able to speak more in Welsh so I can understand a little bit more. But it's been nice because people were helping me to understand what the story is about, and I'll definitely go and find more about it, when I get home and do some Googling and see what the exact story is as well. Sara ydw i o llaeth teulu Jenkins, a dyn ni wedi dod yma heno hefo'n llaeth a sgydlaeth lleol i rhoi blas i bobl ar rhai o bwydydd sy'n cael eu cynhyrchu'n lleol gyda ni fel ffermwyr. A mae wedi bod yn noson lyflu, gweld pawb yn cymdeithasu ac yn dysgu gymaint am yn diwylliant ni ac am bywyd Cymreig, really, a'n hanes ni fel cenedl. A mae wedi bod yn noswaith gret.